En tombant sur des photos de moi, des photos toutes rangées par les anges, je me dis, tiens, ce garçon cheveux roux a quelque grâce au visage. Il a même un brin de beauté sur son corps, lumineux désir de l'homme à la peau cannelle, à la langue où se marient soleil et sève et sonorité. Son regard rêve et sourit. Il lit des livres en rêvant ceux qu'il écrira lui, bientôt, des pièces de théâtre. Il a 16 ans. La gloire est pour demain, car 20 ans c'est vieux. Et l'amour, bien sûr. Il le rêve en caressant des corps, d'autres corps, des corps encore, n'importe où. Puis se détache des brouillards d'un bain turc la figure de celui qu'il aime et qui mourra. En voyant dans le miroir mon visage, un visage où le temps ouvre un éventail de rides au coin des yeux, je me dis, eh bien, mon garçon aux cheveux cuivre et sel, ils sont où tes livres, où tes pièces? Te voici passeur de mots d'autrui, te voilà poète, un peu, à coup d'un poème ou deux par an. La gloire est pour l'autre vie, peut-être, car 50 ans, c'est l'automne. On est la Saint-Martin, au mieux le jour des morts. Pâle soleil dernier, et l'amour a fui, là-bas fui, loin, au plus loin de toi.